5 y 6 de la tarde. Vereda Guaduas, Carmen De Atrato, Chocó. 73.8 kilómetros recorridos Bolívar, terminal Guaduas y regresando. El proyecto está conformado por tres componentes principales, los cuales son investigación biológica, conservación y un componente social y de educación ambiental. A nivel social, la Vereda Guaduas es una comunidad compuesta por un total de 194 personas organizadas en 61 familias. Se encuentra constituida principalmente por adultos y en menor proporción por 142 niños. La principal actividad productiva de la comunidad es la ganadería bajo sistemas de pastoreo intensivo, complementada en menor medida por cultivos de La comunidad de Guaduas durante décadas ha demostrado su valentía y perseverancia
en marcha de estrategias que permitan la implementación de técnicas productivas más amigables con el ambiente. Las Tángaras actualmente la producción de alrededor de 3 toneladas de isla finalizada en 10 de febrero, llevando a cabo un proceso de como los solarres de Guaduas y algunas Proaves. Este dinero está enmarcado en el proyecto de finca administrativa, la Vereda de Guaduas, en el municipio de Carmen De Atrato. La idea es tratar de cambiar a partir del cascadas el modelo de sistemas ganaderos de ganadero extensivo por los sistemas invasores que son las colonias para el ambiente y no generar una degradación de hábitat de la mucho. La idea de estos es que se introduzcan los sistemas de producción ganadera que vayan a convertir la variedad de huevos que se permiten nuestras especies, Como producto de los resultados obtenidos en este proyecto, se puede evidenciar que la comunidad de Guaduas es un ejemplo en Colombia de cómo las comunidades más vulnerables presentan un increíble potencial en la medida en que son la representación del equilibrio entre la producción y la conservación de la biodiversidad y los recursos naturales. El apoyo a estos grupos de personas desde todos los sectores representan a futuro el modelo de desarrollo hacia el cual deben apuntar el país y el mundo. La invitación es que vengan, miren el potencial que tenemos Estos versos, que los titulé así: Radiografía de un desplazado. Momentos amargos y difíciles que no se pueden dejar en el olvido, es ser desarraigado de su tierra por un conflicto voraz y sin sentido. Sentirse desplazado es un infierno que solo el alma puede disfrutar. Un dolor que solo el ser lo siente y el que lo sufre podrá dejar. Solo hay que salir de la noche a la mañana, dejando amigos, la tierra y el vergel, para venir confinado en otros lugares, iniciando una vida sin cuartel, en noches oscuras tenebrosas, pensando y pensando en la pena, cuando la vida fue color de rosa y el salir desplazado sin familia, humillado, cabizbajo y sufriendo, desarraigado sin bienes de la vida, como un paria, triste y sin anhelo. En número universal, todos somos blancos y morenos, desde África y Medio Oriente. No, esa gente viene muy atrás, hermano. Nosotros nos asomamos allí, pensamos que Andrés, pero los otros, quién sabe. no. Que ellos, man, están allí viendo los colibrí.
Dime qué está haciendo por acá. Cagando aquí. Sí, pero él el sábado no para, no, porque tiene que trabajar en la... A él ese viaje le sirve a cualquier